Di las ni rohanta di bagasan sadari on, adong do dos ni rohanta marhite-hite hita na pardongan sahuta tumpak pangurupion dohot anggaran dasar STM Kristen. Alani, molo tung songon dia pe godangna, songon dia pe otikna, las ma rohanta manjalo i. Asa anggiat marhite-hite i gabe dapotan pasu-pasu hita, gabe rumah tangga na denggan i anakhonta on, rumah tangga sibahen las ni roha dohot na marhabiaran tu Tuhanta. Jadi anggo taringot anggaran dasar, adong do tartentu tabahen dohot tumpak di hita na mardongan sahuta. Dison adong do realisasina, pangidoan nami, molo tung adong annon na lobi hurang, baik di penjumlahan, baik di keterangan, boi do hamu annon ro tu pengurus konsultasi ate, nang ate, amang da. Tambunan. Songon hami nang songon naung ro tu hami gokhon dohot jujumuna di ari naung salpu i. Jadi, aha ma silua nami? Ba, las ma rohamuna. Songon dison hami jongjong i ma na laho pasahathon anggaran dasar ni punguanta. Hita do na manontuhon i, jala hita do na mambahen i. Tung songon dia pe na boi tarpatupa ni punguanta, ba sai las ma rohamuna. Marga Tambunan. Ia, gabe ma. Marhite ulaonta di ari sadari on, marapara sidoli ma hita ate. Hami ma parboru, i ma Siregar. Hamu ma nampuna sadari ate. Jadi, marga Pitu. Jadi, sebagian sasinamot i, ndang pulu rohanami holan di hami. Hubalamehon hami do tu hamu. I ma tulang Sitaronon Simarangkup Tambunan ate. Jadi manang songon dia pe barita ni on, barita horas, barita gabe ma sidohononnami, asa dohonon ma songon hata ni natuatua. Sititi ma inna sigompa hudung na iras ni ruma, tung songon on pe sinamot. Tintin marangkup na boi jalo hupasahat hami, sinamot sian pargellengonta, asi roha ni Tuhan tu godang ma pinasuna. Idia ma sahatanna, bisa manjalo. Jadi, ala nunga dijalo hamu ampara sidoli, ba, hupasahat hami partingkian. Mauliate ma di hamu ampara sidolinami, marga Siregar, di na mangudurhon anak dohot boru ni huria i. I do tutu tingkina sadari on dijalo hamu sinamot tu horong ni borunta i. Jadi hami pe sian ampara sidolimuna, las ma rohanami. Jadi molo di ulaon di hita tutu, molo hami di jolo, hamu ma di pudi. Tu joloan on, molo hamu di jolo, hami di pudi ampara sidolinami. Jadi mauliate ma tutu di hamu hami ampara sidolimuna. Jadi songon hata natuatua ma dohononnami di hamu ampara sidolinami. Andor haluka ma togutogu ni lombu, andor hatiti ma togutogu ni lombu. Nang saur matua ma patogutogu pahompu. Di dohot ampara sidolinami, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Santabi ma amang raja, santabi ma inang, inang Soibra, santabi di hamuna. Ontangan dongan sahuta, na martumpuk tau. Ia na tarion. Simanjujung dohot parboru, mandapothon hamuna tulang ni pangolian, na laho pasahathon. Dijalo ma tintin marangkup, didok ma hata pasupasu. Sai doi boru ni tulang. Dison mulai dohot toe do ro do hami hudangudang siala ni las ni rohanta, i ma di na manjalo pasupasu parbagason anakmi rap hita sian kabupaten, termasuk ma i Mandailing Nabolak i. Mandailing Nabolak i do. Tu dia pe ahu, ingkon huboan dia anggo sibagua ni rohangku. Alai apala di bagasan partingkian on, partingkian ari na uli ari na denggan on, adong ma tong angka perubahan di ulaonta, hinorhon ni anakkonmon dohot iborungku. Ingkon ma jo ulai nama hape ahu. Alai tetap do ahu gabe hulahulam. Tetap do ahu gabe hulahulam. Di bagasan tingki on pe tutu lae dohot toe. Pos do rohangku di hamu. Jadi anggiat ma manumpak laengku dohot ho ito. Marhite na tatambai di angka partuturanta, pos pansamotan pos do rohangku. Alai di dalan pos ni rohangku, tarida ma i tu angka ari na ro parbuena i, unang ma antong adong angka na hurang. Diboto ho do anggo boru Burdengon, terkenal do ro di dia. Songon dia garangna, laos songon i do nang burjuna. Alai pos do rohangku, hupasahat on. Borungkon ingkon na gabe didikonmu gabe denggan. Holan umur do nuaeng na cukup. Alai tangkas songon na binerengmu, badanna songon i do. Otik do anggo badanna, alai otik do nang angka pengalamanna. Asa anggiat tu joloan na on di hahuranganna, molo tung adong angka na hurang, on ma hita na marsahuta. Laengku ibotongku, na Itu patik raya. Haholongi ma donganmu do sandiri. Alai haholongi ma dirim sandiri ate. Songon do angka dongan pe haholongi. Au yakin do au anggo hamu na dua nga cukup lama be anggo pergaulan. Tapi yang membentuk rumah tangga baru mulai daripada satu hari ini. Pos do rohangku di ho helangku. Suang songon i ma nang di borungkon. Ia borungkon dititiphon Tuhan tu au, berumur sampai 28 tahun saya dititipkan Tuhan. Mauliate ma di Tuhan i, hujaga do on dohot denggan. Denggan do on hujaga. Mulai pada zaman ini, hutitiphon tu ho. Jolma na penitipan harus jadi kepercayaan. Unang ma antong dititiphon tu iba alai ndang boi iba haposan manang kepercayaan. Alai anggiat tu joloan ni ari on, pos do rohangku tu helangku, suang songon i ma di ho borungku. Borungku, yo. Dibereng ho. Boru. Harapanku sada cuma. Alai las do rohangku di ho borungku. Manurut angka pangulaonmu tu bapak dohot tu omak. Denggan do, waktu do, denggan do na. Alai pangidoan do au bapak dohot omakmu. Ingkon dumenggan sian i ma ho inang marsimatua. Songon dia na marsimatua, songon dia omakmu tu bapak, tontu dibereng ho do ra sehari-harina. Di na mangalangka au mangalului angka na ringkot di pardagingon on, ingkon diborhati inangmuna burju on. Sahathon ulos ma hami tu borungkon dohot tu helangkon. Baen ma musikna na hombar. Marsiadopan, marsianjuan ma hamu, marsada roha. Burju, burju, o boru, tanda ma ho inang, boru si raja. Horas. Dison ma hupasahat nangkin ulos. Pasahatonku ma mandarma, on ma na patuduhon na naung sohot ho. Jala naung dialap ho boru Regar. Mandar on ndang sembarangan tempaton pangkeon. Diboto ho do helangku, molo laho annon ho maradat, tarlumobi ma i Siregar. Pasadahon hamu di angka na marrumah tangga. Horas ma hami hulahulam simatuam, horas ma ho di na mandalanhon. Na marhujur ma tu topan tabiat, tu dia pe hamu mangalangka, sai tusi ma antong dapotan. Sada di Tuhan i, so boi sirahon i, pos ma roha inang boru i, donganku gabe saur matua. Di rumah pongki bahul-bahul pansalongan. Oke, enggak. Amin. Ma songon on keadaan di ulaon ni lae dohot iboto. Alani do molo tung pe taridu ahu, marningot di hami pomparan ni Ompu Tobuk. Sarupa ma partinaonan nami dohot anggingku Ompung Epsilon di bagasan tingki on. Alai basa do Tuhan i. Di ulaonmuna di bagasan sadari on boi tiur didok Tuhanta nang tiur ni ari. Pos do rohangku tarlumobi di helangku dohot borungku. Songon na nidok ni anggingku nangkin Ompung Epsilon. Ndang na satongkin be pergaulanmu ate. Nunga mansai leleng. Jala helangku nunga ro tu tonga ni bagas nami. Dihira tolu. Huingot di tingki na marpadan hamu na dua. Janji cinta kalian, apalagi terhadap hela kami, mungkin masih ingat Bapak, 80%, boru kami 75%, ya kan? Oke, ideal. Kalau untuk zaman modern sekarang ideal, kenapa? Nggak mungkin 100%. Jadi janji kalian itu, kalau orang Batak bilang, utang. Jadi utangnya dia. hamu nangkaning ro dohononku. Denggan-denggan ma hamu. Ndang adong na boi tarbaen hami, iboto. Tangiang las tangiang pe tahe tongkuna, lae da. Anggiat ma tu joloan ni ari on, lam tu denggan angka parsiajaranta, hami tarlumobi tongkuna, ito. Asa boi tarbaen hami na lobi na iboan nami saonari on tu hamu. Jadi, dison kumpul do hami na tu hula-hula iboto ni hamu, adong sada lagu na naeng siboanon nami tu iboto nami on, i ma judulna Burju Marsinatua. Barito, mulak do ho, kan. Bapa baenonku ito, nunga dope ahu marhusor. Alai, alana holan ho nama ibotongku. Usaha pe ito ningku kan. Jadi, alani ahu usaha ito. Na masa i tingki nga karejo di Batam ito. Mulak ma sian Medan, ningku. Boasa? Jaga ma oma. Ahu pe annon tusi, ningku. Nga boi aroa ito, na ito. Boi. Jadi di ito mandok mauliate do ahu. Jadi kemungkinan besar baik do muse. Oleh kuasa dari Roh Kudus, sekarang hidupku bukan milikku lagi. Apapun yang Tuhan mau lakukan, apapun yang Tuhan mau inginkan, Iya. Baen ma sumur ingkon i, asa tor hatop. Iya. Iya. Cek, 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 cek. Las rohanami, mangkatahon pasu-pasu, mangkatahon. Hamu na dua, husuk laut. Ndang na marsada saputik hamu. Holong do, torop do huida, hita do holong do saputik. Songon dia do holong do laengkon, mulai sonari, songon saputik matua. Ido sipanguruphu. Nangkin na manjalo pasu-pasu hamu nangkin sebagai boru ni Tuhan i. Ima tungkotmu di na landit, silu-silumu di na holit, di na manungka parumaen hamu. Dengarkan cerita burung, jangan pusingkan burungnya orang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Biarkan saja badai menghalang, walau banyak perahu cinta tak akan goyah. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Cinta di dalam hatiku hanyalah milikmu, boru Regar. Dengarkan cerita burung, jangan pusingkan burungnya orang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aturan kau sama-sama saling percaya. Di dalam hatiku hanyalah milikmu seorang. Apa artinya cinta? Terlena ku di bawahnya ke sana. Setelah dia pergi, baru aku mengerti, ku telah jatuh cinta kepadanya. Oh, aku rindu. Katakan padanya, aku rindu. Oh, rindu, rindu, aku rindu. Katakan padanya, aku rindu. Oh, rindu, rindu. Katakan padanya, aku rindu. Aku tahu apa artinya cinta. Terlena ku di bawahnya ke sana. Laos songon i ma di pengantin na dua. Pos rohanami, hata ni Tuhanta mangkit na jinalomuna sian bagas joro i, sian Tuhanta marhite naposona, i ma baen hamu gabe pondasi ni keluargamu. Jala dohononnami muse sian hami natuatua ni huta. Songon na nidok ni hata ni Tuhanta na mandok, anggo ahu dohot dongan. Di ari na umsalpu di na ro hamu, di na manggokhon saluhutna di pamoruon Sarikkon. Di bagasan sadari on di na manjalo pamasumasuon na badia i ma anakhonmuna sian dongan i di bagas ni joro ni Debata. Marhitehon sahat ma tong di bagasan sadari on nunga ampu i pasabutuan di abarana. Tarlumobi di amangborungku, anggiat ma tong na mangantusi amangboru, dongannami do sahat pengurusan SDM. Hami pe tung las do rohanami. Songon i. Iya, jadi molo hata sian hulahula, ima nangkin tulang na ro Pasaribu. Anggi niba ma na pasahathon nangkin. On hata sian punguan ma on ai. Borbor na marhata na adong di Sungai Buluh sekitarna on. Tu laengku Ompung Isak Sendolu dohot tu ibotongku Ompung Isak. Mamestahon ima di na mamungka rumah tangga na imbaru sada boru sian keluarga besar Siregar. Di lae nami keluarga Siregar, molo ma di ho laengku, tung mansai las do rohangku mangido ho, ala kuat do ho menghadapi segala macam ni permasalahan, lumobi ma. Sai sian pamatangna. Di ho Fitri, on ma hami tulangmu sian punguan ni Bapak Sirajoloan. Jadi harapan kami ke depan, kau juga mengikutinya agar kita bisa bersama-sama. Pesan tulang sama kau, terimalah kekurangan suamimu, jangan banggakan apa kelebihannya. Juga sama si Agus, sama juga yang kami bilang dari Sirajoloan, terimalah apa kekurangan istrimu, jangan banggakan apa kelebihannya. Ya, begitulah dari tulang dulu. Terima kasih. Hanya bagimu Tuhan, semata yang layak dipuja. Rohnya bersorak, tinggikan nama-Mu Tuhan. Haleluya. Segala puji syukur hanya bagimu Tuhan. Semata yang layak dipuja. Kami mau bersorak, tinggikan nama-Mu Tuhan. Soraklah, haleluya, oh soraklah, haleluya, haleluya. Soraklah, haleluya, oh soraklah, haleluya, haleluya. Segala puji syukur hanya bagimu Tuhan. Semata yang layak dipuja. Kami mau bersorak, tinggikan nama-Mu Tuhan. Haleluya. Soraklah, haleluya, oh soraklah, haleluya. Oh soraklah, haleluya, haleluya. Soraklah, haleluya, oh soraklah, haleluya, haleluya, oh soraklah, haleluya, haleluya. Angkat tangan. Syukurlah hidupku telah ditebus oleh kuasa dari yang kudus. Sekarang hidupku bukan milikku lagi, sebab kurelakan nama-Nya dimuliakan. Suka-suka-Mu Tuhan, suka-suka-Mu Tuhan, suka-suka-Mu Tuhan, suka-suka-Mu Tuhan, suka-suka-Mu Tuhan. Apapun yang Tuhan mau lakukan, apapun yang Tuhan mau inginkan, asalkan Tuhanku senang, sebab kurelakan nama-Nya dimuliakan. Suka-suka-Mu Tuhan. Amborungku dohot ibotongku, patogu-togu pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Nang songon i di borungku dohot berengku ate. Di na marlas roha tutu, na manjalo pasu-pasu bagas ni roha ni Tuhan i, boto hamu ma pe ma i di bagas ni rohamuna. Sai anggiat ma tutu rumah tangga sitiruon hamu di jolo ni keluarga, tarlumobi di adopan ni Tuhanta. Jadi na tutu ma dohonon nami. Di ginjang ma tong arirang, di toru ma tong panggomgoman. Badanmuna so jadi sirang, tondimuna marsigomgom. Emma tutu. Bintang Naruto. Apa, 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 apa.